Derrière la caravane, la Sainte-Victoire, enneigée de calcaire, illuminée, contemporaine du dinosaure, disent les guides, contemporaine du grand passé est là. J'ai vu les cyprès être comme les grandes dames un peu solennelles et une danse où la lumière révèle soudain qu'elles sont sauvages, les plus sauvages de nous ce soir. J'ai vu la dernière longue compagnie des arbres et des tombes, et les arbres enracinés devenir, eux, le voyage, entre les heures où c'est l'ombre qui passe, et celles où c'est le soleil, comme on s'approche d'une île où on la laisse dans son dos. J'ai vu le Provençal adage nous rappeler que sous la mort, son implacable tautologie, c'est la vie, la prairie dont on s'éloigne. De mourir, cela ne me fait rien, mais cela me fait de la peine de quitter la vie. J'ai vu l'écorce ardente et calme des pins, et vu les croix être, à l'ombre, deux visages, deux profils, la croix être, la dispute de deux frères. Parfois les plaques funéraires paraissaient des mots des morts à nous, plutôt que l'inverse, et y signerait ton ami de la clairière. Les cyprès ronds étaient argentés de soleil et poussière. Pour créer un trou, il faut bâtir une bosse de terre à côté, comme une sainte petite victoire provisoire qui n'atteindrait pas le sommet d'un amandier. J'ai vu des fleurs bleues parmi le ciel blanc des amandiers. Je foulais rouge l'écume éparpillée des pétales et le sol était la paillette qui faisait lever la tête. Un nuage tout filandreux qui fondrait si on les tirait dans nos doigts. Enfant, je pensais, des anges. Au bord du village, pour les voyageurs, la chapelle Saint-Christophe. J'ai vu le vœu accompli sous l'orage, la promesse faite par soir tonnant. La dévotion à Saint-Christophe qui se manifestait notamment par une grande procession annuelle organisée à la suite d'un vœu fait par la communauté villageoise. Ce vœu d'aller en procession fut prononcé au cours d'un orage de grêle particulièrement violent. C'était le tout début du soir, comme un zèbre laisse répit clair à la grande robe sombre. Mais bientôt le couchant ferait ses ancres de Chine en Provence, et la lune surgirait ronde, naïve, qui aurait en fait été là tout ce temps, son œuf dinosaure dans son nid bleu. La lune, dont se moqueraient bien malades et médecins, à qui le corps, à toute heure, est l'astre le plus impératif, et celui qui doit, sans supplier, pouvoir passer le portail. J'ai vu l'orque d'une citerne de gaz, et vu la vieille fresque 1996, mais plus jeune que moi. J'ai vu le soleil décolorer nos devises comme des fruits fans et demeurent bons. Et vu l'étoile de Thoth être la dernière des amandes, petite, blanche. J'ai vu la boîte aux lettres du château qui avait dû recevoir sous cachet bourrasque et bourrasque de vent, et les oiseaux qui devaient feindre parfois se cogner à l'absence des fenêtres. J'ai vu un donjon s'être carapaté dans l'arbre, comme la Sainte Victoire profite des matins brouillards pour déserter sa place, comme un adolescent sa chambre par échelle d'amour ou d'audace. J'espérais la lune rousse et basse d'un chat où m'ont mitouflé main. Et la lune était petite terre en bout de ruelle. J'étais moi la dame sérieuse, cherchant des heures. Dame sérieuse, cherche des heures. Une dernière fois la lune et le soleil tout tapis à son pied.